Burya mu buzima umuntu wese aba afise uwo Imana yamutegekanirije. Urukundo nyakuri ntiruraba ubutunzi, umukene, uburebure canke ubugufi, eka mbere ntiruraba ubwoko canke imiryango. Aho wa mbere kugira ube intwari nuko iryo zina waba wararikoreye bikomeye n'amaraso agaseseka. Hariho intwari ku rugamba, intwari mu mibereho, intwari mu bikorwa, ariko mu buzima nitwari tumenyereye ko no mu rukundo habaho intwari. Kurikirana ireresi mwirongera inyigisho. Murakoze. Chef. Uraberewe uri mwiza. Chef. Naho imoto zarenganye. Me bivaye no kungene nkubona. Ntibigikenewe ko dufata moto, turafata taxi. Kandi ku mahera nakwemereye. Ndongereza. Ndaguhangaye. None ubona nk'iyangaye. Ivyo ntibikenewe. Kandi ubu nyene mariage rapide yihuta. Ikindi naco kubwiza ufise ngomba nkomanda ba bodyguard bazoza barakugendanira kuko hamwe no kwihenda wo kuntwara nkubona. N'ubuntu uriyumvira ko mbwiza ukuri. Kuri gusumba uko nkubarira no kuri. Nta mugore ufise. Shewe. Kindi kibazo. Wowe nkunda by'ukuri. Ukunda gusa. Urukundo Jacques na Rose bakundana nk'itwari. Kubera ko umubeshyi. Ubya mugore n'umwana bari wawe nabo kwanda. Jewe niho ngiheza amashure. Uwo tubona ni umukozi. None uwo mugore n'umwana bo babavuye. Kuva wambeshe ndakwihorera. Ngomba ndakwereka yuko ubeshi bwawe bwose ukora. Ndabuzi. She. Nkubesha gute? Kujye nzi neza yuko ivyo nkubarira byose ari vy'ukuri. Nta wundi nkunda atari wewe. Nubu uracabandanya guharira. Ivyo mvuga n'ukuri.
Pado vyangoye. Bace bantuma muhira. Siko saji wanje. Che, kushavuye none nibiki? Ndakwinginze mvugisha basi. Natwe fatana urugendo utari kuramvugisha. Chérie. Mbabarira. Ndakushavurira. Bite mkobwa? Sawa. Ndashobora kuguha lift gatoya. Oya, ndarindiye taxi ngaha. Taxi muri iyi minsi nta gitoro gihari. Ngo ndaguha ka lift ndagushikana hariya. Ubona ngaha hari amataxi ntayari. Oya, merci. Ndarindiye taxi. Oya, mukobwa mwiza nkawe wogira muri taxi. Ngo ndaguha lift friend. Merci. None amakosa yose ngira yankorera. Ego. Ingo? Ingo ndaguha lift friend. Nta kibazo. Madabuye murubatse mwebwe? Jewe ya. Usa neza kutubatse ukiri muto, mbona usa neza vraiment kubera ko utarubaka. None bishika. Bisanzwe. Yarigeze barevuye. Maragize ibibazo.
pole sana. Chefrema ndiko ndakuraba ukusa. Chefrema nagushimye madame. Nimba uri madame, mbe uri madame cyangwa uri umukobwa? Ndi madame. Uri madame? Urubatse? Warabivuyemo? Pole sana. Sinagushimye vrema shaka umuntu twubaka. Ukora n'umugabo cyangwa byagenze gute? Bimeze gute? Nakubare ko nabivuyemo. Umuntu usa neza, muri umuntu usa n'uwo bivamwo, umuntu ukeneye umuntu mwobana, mukubaka urugo, mukabyara abana, ukagira urugo ruhire. Ndasho umuntu kuko narangize byaranze. Aho rero uramuronse. Je vrema mu bakobwa nabonye bose. Wowe uri wa mbere vrema. Kandi uramuronse vrema. Ndumva no mu mutima wanje ko nkunda wewe. Kandi ndagukunda vrema. None nawe uri wazi. Jewe. Oya, je narawukanye. Umugore yaragiye. Ndibana. Nashaka umuntu twubakana. Chencho cyoshimisha cyane. Ndumva rero parose. Keze turi cyo kimwe. Birakuryoheye. Oya, umva rero ko wawukanye nanjye nuko nyene. Twese turi bamwe. Mbese nanibagiye kukubaza izina, mbe wowe witwa nde? Je nitwa Widi. Widi? Kazina keza. Yego kabisa. Mama nitwa Barundi. Jewe? Je nitwa Deo. Sije? Mbe je ndiko mbona umuntu. Hari umuntu twahaye lift? Uwundi? Sinjye njye. Sinahaye lift wowe wenyene ariko uwundi yaje gute? Sinjye. Ari wo mwari ku. Ibyo no bimenya gute? Je ni jeje. Mewe ni ndiya kwa lift. Ndo mugenzi wacu. Mugenzi wacu? Ntabyo warutse. Mbe kubera ko murabeshanya? Kubera iki muko murabeshanya? None uranzi? Wamgo. Wabonye aho abantu batisona bisigura. Ufise abana babiri. We nturi umugabo. Ufise abana batanu. Cyuranzi? Je ndashitse nyuguru. Umugore wafise ninda, umwana agira gatandatu ari mu kuvuka. Ariko kuko urabesha. Kubera ko murabesha. Je ndashitse nyuguru.
Bwa mwizere yuko tunjanye muri hotel abitse ko John abikunda. Ngo shushu. Sinshobora kugukorera ikibi, sivyo? Kuko nje ushaka kunjana muri hotel kandi ubitse ko abikunda. Sheri, ahantu ubona niho mpora ndohukira, sivyo? Sinshobora kugukorera ikibi kandi nzi ko kijije kugira. Sinjira muri hotel nubitse none gashushu. Iminota ibiri sheri, sivyo? Ndabigusabye. Iminota ibiri. Ndabizi ko kijije tuzoba twahavuye. Shushu iminota ibiri ariko ntuyirenze kubera nivyo kunda dress ndabikunda. Oh, come on, shit. Sivyo, ndabigusabye. Karibu. Akoze. Sheri, nawe urabyibushe, reba. Ngorane. Okay. Karibu sheri. Merci. Okay, ciao. Oh. Non, bizu. Okay. Kanda kwereke. Sivyo? Uko mbwiri. Wenga basi. Okay, ndindira gatonya. Nakwanye ngomba nubwira shushe. Sishobora gutiba sivyo? Bizu. Sawa. Ndaje. Buona notte. Sì. Buoni, allora vuoi qua? Ne kamaso yo bamwe. Ko watije amasaha aragiye ngo bana. Sì. Ndakuzana ngaha ani nawe ugatumira abandi. Naho amahasa akundana ntajyane yagiye hose je nzi nkundanye na wewe kubera ko wacutumira ihasa ryawe ngaha anye nakuzanye we ngaha anye Siniko ndagutabura je bikora ko gashushu. ujya sinase ryawe Kwaza je ndafise ihasi. Ega je byo kurambwira ntavyo mbona. umva rero guhera isaha no kuri uyu munota sinkeneye unyite sheri kandi agusige ngaha muri iki cyumba ihasa ryawe mukora ibyo nawe gukora rero wahisemo kuzana ihasa ryawe umbarire kuva mu Igihe cyose nama nakubwiye wewe. Wamuhenda abakobwa b'abandi. Uyu mwana w'abandi kweri kuri kuramuhenda. Wamuzanye kumusambanya. Sho nibiki? Wamubwiye yuko mugiye gutembera. Ko mwamuzanye muri hotel. Uyu munsi n'uwanyu. Ibintu bizosubira. Bayiki. Bayiki. Chérie. Parfait. Chérie. Nibiki. Yo. Noneho yapfuye. Baba vuga ngo nzira mwishe. Sanyigiye.
ijoro ryose waraye kati okay nibaze ko ari amadolari nzaniye okay ijoro ryose ni amahera nzaniye ijoro ryose utu Narakubariye ko nkeneye abagabo mu nzu. Narakubariye ko nkeneye abagabo mu nzu. Ibiki bikuzanye ngaha? Ngaho muri kuri toilette wo kwinjira nkaho utavuga naho kubitaho ngane muri toilette. Gutukura igishinge sombi rya mwana. Ujya mwana ubona atari umwana muto. We kubera ko utokora nk'akazi nk'ako akora wewe. Ingese ubumaya. Ingese ngiye kwara yansi. Ingese kwara yansi. Kwe. Nakuzaniye amafaranga wanumye reka kumbuza kuryama ugabanye induru camusoro kowe wararyama usubiye kuzuramenya amasi gutyo nzoswa amafaranga Sheri. Asante. Sheri mama ndagiye kubona ndi kumwe nawe. Sheri urakoze cyane kandi bema naryohewe kuba wanzanye ahantu nyumvise ifyera. Sheri, umbwiye kuramukanya kwa senge, hano kwa senge wa. Sheri, ndakwinginze umbwiye hano kwa senge wawe. Oye ushaka iki ngaha? Subira mu ngo nde? Sheri, siga mvuga ntunyumve. Oye wa mugabo. Awiravye neza bana ko je no itonde. Itama desi manda shwana nawe. Zeriva ngaho unye. Ndakwinginze baba simanda shwana nawe. Je manda yaga na shuri wanje.
umviriza ntashiri wari ngaha shugira indero jewe wabonye ko jewe nugendera nawe sheri ndakora kuva ku mutwe kugeza ku maguru no munsi wabonye ko ntakiri sheri wawe my god ngo ku mutwe ku maguru wabaye papa na mama wiwanje sheri ko ntari so ndagerageza ugerageza vyahe ndagukuye sheri nimba ari byo wamuhaye bitore mu nshinga usigira umugore reka sheri reka kwigura naje kugwana nawe banza urabe umugabo nuwe urabyumva neza no sheri please we jeri wo gushinza ni asote no gutabira bamwe oya hura n'umugabo mu kirazira abanza kwereke akwigisha sura umwegenda kwereke aho ntandero ufise witonde kirazira umugabo nuyu sheri tekana sheri yalaje ndibaza wabibona kandi kiro kuri urofa ngabaranyuma ndakumena ushaka ndakumena mu mutwe tureke turonka akayaga we ntandero ufise iragukoreye umwe ndabigukorere ndavuganye imbere yawe genda urondera abantu sheri cyane kandi cyo kuva wesha sheri babarira no kure ndakwinginze mbabarire baby sheri cyane bandanye bateranye kandi urabishoboye ntugira kuri umukobwa mwiza bandanye bateranye baby sheri cyane urabona ibyigize wesha wesha sheri urabona ibyigize urabona ibyigize urabona ibyigize urabona ibyigize urabona ibyigize nenda kuri urabona kwitaza dobanze uzaperereze utwari gusumbya andara telefone mugabekazi wanje ntabwo umutware wanje nizere ko akazi kako karagenda neza ego cyane uko nanje akazi ndakagejeje kure abakobwa bose ndiko ndabashira ku murongo sinzi nkawe umutware wanje nkuko bivutse abahungu bose twagiye duhura nabo nibaze neza ko atawuzosubira ikintu namuhaniye icyo nicyo ndagukundira ukunda akarenganya nkuko nanjye ntakunda akarenganya ariko wibuke ikintu kimwe wibuke ko naho hari ababenshi hari abavugisha ukuri mu rukundo rwabo ibyo ndabizi nkuko natwe twabyibonyeho ntitwigeze tubeshanya mu rukundo rwacu n'umunsi n'umwe ariko imiganda gusa ko twoja ku isi tukabagendera tukabaha impanuro z'ukungene bo kwitwara mu rukundo rwabo ndabigusabye mugabekazi wanje reka tubikore icyo nicyo ndagukundira ndabizi warushe reka ndaguha umwanya ujye kuruhuka
Bon, Yego. ndabona mugatsi kenshi. Okay. Sheri, Oui. sheri ndahejeje gato asigaye akakoni nze tuganire. Ndashaka kuba ndushe. Mafuse menshi. Nenda kukumbuye shi. Sheri. Sheri ndabigejeje kure. Ese biri nk'ibyaheze harasigaye gusa yuko uza umbwira ikintu cy'imvutano n'ikikanzu y'ubugeni n'ishabadefini. Namaze kuronka ikanzu zo kwambara gusa ndakeneye amahera y'abadufini impuzu zabo zo kwambara. Amahera nzoyaguheje. Amashi. Ivyo biraheze. Sheri. Ujya mu buzima ariko ibintu bintangaza cyane. Ikintu cyose kindi n'itiro. Itiro umuntu aragirirwana kuva mu gitondo gushika mu ijoro. Ariko hari itendekano rinini cyane. Kuko ntagirirwana kuva mu gitondo gushika mu ijoro. Haragirirwana abashaka kuryama umwanya wari wose. Naho hari abakora ijoro n'umurango bigira ko bataryama, bigira ko bataruhuka. Ariko birashika umunsi n'umunsi yaryama. Itiro rikamufata kisanga yasinziriye. Kuko nshaka kuriheranira ntibibaho. Bimaze kugufata ntugikura cyangwa ngo urikwebe imungu n'amahoro. Urashaka kwibaza ati kubera iki ndakubwiye ko urukundo rwacu ndarugiranya n'itiro. Nawe dukundanye ariko ntiturubaka. Ariko waramaze kunshakira nk'itiro kuko iyo twamaze kubakana sinza gusiga wenyine cyangwa ngo ndagukwepe cyangwa ngo ndagusige wenyine. Oya. Bizo hari nk'itiro n'umuntu. Kuko itiro nta muntu n'umwe ashaka kuriheranira ideni ntibibaho. Nawe wigira ngo ntigufata cyangwa ntusinzira. Birashika umunsi n'umunsi rikagufata kandi rigufashe nturivaho. Nizera yuko ibi bintu byacu bihezagiye atangorane n'imubiri. Igisigaye n'iminsi dutebeje tubana ngaha. Irungu ryagiciye mwiye. Hageze. Reka duheraheze ibintu byari bisigaye. Hello. Salisa. No, bishoboka. Mwe muri bande? Muri bande muje muvahe mwinjiranye? Hamashe. Aba ni bamwe nakubwiye. Ntoranje. Ndiko ndababaza mwe muri bande? Niba ndi bavuye muri champi wawe. Bavuye muri chambre kuje nta n'umwe nzishe. Patrick. Iyi niyo ngeso yawe. Inzu yawe wayihinduye hotel kwa Kiramingezi. Guest house. Mushiri nta n'umwe nzi mwe muri bande? Patrick. Ndababaye. Mwe muri bande? Ndiko ndabaza mwebwe. Patrick. Nakugize uwa mbere. Ndaguha ikibanza ntigeze mpa abandi mu mutima wanje. Ariko iyi niyo ngeso utanguye. Shiri nta n'umwe nzi ko utabyumva. Ndasabye unyibagire. Wibagire n'inzira ije iwacu. Hama ibi navyo ngo ni vya mariage. No muri servo ufute. Sisho kubana n'umuntu nkawe agira. Shiri no, please. Ndagusabye umbise. Numviriza ndagusigurira. Nta munzi muri aba bantu. Urashaka kumbisa? Uko nukuri. Urashobora kumbisa? Shiri kutabyumva nta n'umwe nzi shiri. Shiri nta n'umwe nzi. Nzi ndabona nko kubabona. Shiri please. Shiri ikata kusana mwe nari gukorera shiri. Ucubanyegeza? Sawa. Shiri jisi nakubwiye nta n'umwe nzi muri bajya abantu. Nta n'umwe. Patrick. Beta. Ntumugire ubwoba twe ntituri abantu babi kuri mwebwe. Tugenzura n'amahoro kuri mwebwe.
muraba yakaremye nka Jacques na Rose bapfiriye urukundo, nka Romeo na Juliette babaye intwari z'urukundo. Icyo tubifurije umugisha, muze mubandanye muri intwari. Turabemereye ikintu kimwe, tuzokwama turi inyuma yanyu mu rukundo rwanyu. Muraba amakara ntimubure beya mu rukundo rwanyu. Hama mutware wanje, hari kado tubafitiye, ariko je nifuje ko twoyibaha ku munsi wa mariage. Kandi reka natwe tubereke bimwe mu buzima bwacu byaduciye, kuko mu mengo ntimuragira icyizere. Uyu mubona turi kumwe twarakundanye, ariko imiryango yacu ntiyigeze ishigikira na gato urukundo rwacu. Iwacu bambwiye ko uyu mukobwa tudakwiranye kandi tutanangana. Iwabo naho bamubwira ko niyaramuka arongowe nanje bazomuvuma, ngo bamuhora ngo imene n'inka ntivyobana ngo mu ruhongore rumwe. Ntibyahereye aho, kuko ingingo abavyeyi bafashe ntiyari nziza nk'uko mugiye kuvyibonera. Shit, yani kreasyon ko. Hari abantu bazi gukrera, urabona iyi foto? Ana mafoto y'igishari. Ego. Para bya byo mu telefone cyangwa ibyo sinzi. Chega muri. Ego. Para mim não tá fazendo nada. Ndaguhaye inoti. Tubabarire n'ukuri. Tubabarire. Wewe wahitije kuko icyo ushaka cyose ndakibaha. Amaraso y'umuntu nayo ndayabana. Wacha kubarira ngaho. Bana ukuri mutubabarire basha n'ukuri. Mutubabarire mutamukoze cyane. Zere bazatuzana. Reba reba. Ukiziki.
Uretse kuva wa munsi nasigaye nimva kumwe na nzokubona kubera erega hari igihe usanga nimero za telefone ugasanga ntizipasa ugasanga amazi atari ibyo byose urakora. Nunga gato nitabe telefone. Allo? Allo she. Oui. Uri he? Turi hahandi kwa Gerard. Kwa Gerard? Yego. Okay. C'est bon. Nanje ndi ngafi. Tu juste nuba. Nibande poche kanda kurara. Sawa nta kibazo. Abantu bagorana shusho. Nde muje mvuga? Umugenzi ariko mbwira ariko mbaza aho turisha ntabwo ko turimo n'abagenzi nyene. None turimo n'abagenzi gajewe nawe turi benshi. Hama uruka twabonye byinshi kuva kinyagiye. Kugenda kunda umuntu ari serious. Yeah, I'm serious. Sho kubivuga ku munwa muri tutari ku mutima. Ndifuza kumenya. Niyo ngorane rero ntabona. Nta kibazo. Ikibazo? Hello. Ari njya gato yandi kumwe n'umutandi. Yeah. No mumeshi yo. Oya hari naho usanga mbeshe kubw'inyungu kanaka. Urumva nk'ubu naho novugisha kuri yo ndi bibaza yuko bisha bigenda gute. Petatwe kugushaka tugumana n'umwanya kwiye. Yeah. Okay. Okay. Hello. Yarinzira gatoya. Yanje kumwe na mama. Kuri kubesha cyane. Yo mwenda fura. No kubesha iki? Tante, mama, umwanya uza kuvugana. Ariko ndikombesha ku bwawe. No, umurafusha kuvugisha ukuri. Umubesha uko ariko nanga mbesha imisi yose bwawe. Ubwo umubesha kumumenyera kuri. No. Ubwo umuvuga kuri. Ije ndabigize ku bwawe n'umwanya. Chérie biti. Biti. Chérie abandi bagenzi bambaye kumwe. Yego, twarebana ngaho. Mbona ko intebe ziri bide ngaho. Hari abagiye. Mucumsira muri babiri. Yego. Hama ibindi. Nibaze ko mbagira ikibazo nakwishyuye kuva kare kuri telefone. Nabwo ndi kumwe n'abagenzi. Turi ahantu. Ndakubwira. Hari ikindi ukeneye? Komanda. Uti ngo ngwiki? Umva rero umucamake. Ndekura. Akandi kuangalia nje nako. Uyu muswi mbona mwicaranye. Ndekura. Ese wowe ubona kushaje? Umva we ndavuze ni ora. Wanyu uhore uziba kanaka. Umva ndakwari ikintu kimwe. Gumana naka gaswi kawe ndazi nta nico kazofaka kumari. Icyo washaka cyose naguha. Umva nta kintu n'amafaranga kuri konti nagushira mugabo ubu ugiye kuba imbwa gusugusa. Yuni. Ubona byumvise. Kandi asabye cy'ubyibagira, okay? Ntundubize stress zindi. Ujya no mugore nkeneye kubyara. Nkeneye kurongora. Yararongoye afise abana bibi. Nibaze kubitaho. Hama. Arahagashije hano haragashi. Tuze ngaho. Mbona twohava nyine.
uratera n'inyota. Ugira muzi wowe bya birana bigo birayerera ngaho baba nk'umukoreye ufise ingorane Mbabari ufise ingorane baki cyo ngo ntukamwe nk'umukwezi nkanda Jama Jento mugenzi wanyu Mugenzi wacu. je uranzi unzi heje Chanze ngani kuguhanura gusa umusore nkawe ubuze amahoro abagabo b'abandi mu gutwara abagore babo. Antukanizere ko muzi naye. Diama wibagiye ibihejeje kuba muri aka kanya nyine. Urumva gumye tugenze dukurikirana iyo twari turi hose. Kajugamo kuri go nk'umuntu yerekwa sivyo. Ndagusabye tuve inyuma. Okay? Thailand. Ntabwo Ntabwo akwiye ko muri abagenzi. nibaze ko watureretse iyo twari turi dad. Thailand. Umukobwa mwiza nkawe. Ariko uyu none. Mu myaka iheze wakoreye inda zitatu zose. Iki? Thailand umuntu murazina. Ndakene kubimenya. Ntisho gukwega utamuzi. Tekereza. Icyo nifuza urukundo gukuri. Thailand. Abagabo b'abandi wiri gutwara. Diama. Abagore b'abandi uratwara. Inde. Nabwiye twubahane muhungu. Okay? Twubahane. Wabuze ivyo uvuga uje guteranya abantu bandanye warubwiye. Je nifuza gusa kubahanura no kubakosora. Ukosora jewe. Eyo. Sheje ngano ndomwere nabo yo. Ayamwe nawe. Ko ndabona yatwe. Mfatire sawa. Mugiye. Garuka ngaha. Hagira aho muco. Je cyo nifuza nuko musabana imbabazi. Hama buri wese hagahiga urukundo gukuri. Murashaka gusabana imbabazi. Tubabarire n'ukuri. Shinso ndakumiza babarire. Ndukuri naho ndaguhenda. Ndisimbabarire sibo. Kuri nacyo narakubeshye. Iwacu baramaze gutora inkwara. Shit. Nukuri. Just nigeze ndakukunda n'umusi n'umwe. Sinigeze ndakukunda. Ukanukunda. Ndabarira n'ukuri. Ndabarira cyane.
Allo? Okay, ndashyize mu rugo ubu nyine. Ni bo gusa ndarushe akazi kari kenshi. Okay, ni byiza baby ko wagiye kundabira ikoti. Ijya mutahire nizire ko arishonye neza. Nzohicireje. Sheri nazitoye ndazifise. Wari muri ville? Yo, nazitoye nagutelefone numva phone ntipasa. Ndazifise. Mwana sanze wa mubijutiye yarazeje cyamvuga ati reka ndazitahane ntizo kurigwe turatumwanya wo gusubirayo. Kutevye ndazifise umviriza basi. Nazo wumva. Okay. Bye. Bisous. On the beat. Kumana nanje disi wenda kura kubagona gufise navyo noshobora niwe gikundiro nagoza negereje myaka n'imyaniko rukundo rwanje iyo nkurevye mbona paradizo rekaje nawe uko cy'urukundo rutubera inzo rukundo rwanje iyo nkurevye mbona paradizo rekaje nawe uko cy'urukundo rutubera inzo my lover my city lover go follow me nuje kure bari wewe natoye my city lover go follow me nuje kure bari wewe natoye my sweet baby girl my sweet baby oh you are my everything. Yochi, bébé, Jessy, aba mama, nuhaja mata,
Shaka amazi bebe, hora shit, hora. Hora uri kumwe na mama. Sibyo? Mariko urafise amatwi canke nawe ugifise? Ndashobora kuvuza sonete gatatu utaranyumva. Nari ari inyuma boss nariko ndakora ibintu by'inyuma. Akazi kakunani? Oya nukuri. Nimba akazi kakunani ubivuga yakiri kare. Oya nukuri ndagashoboye boss. Mbe ivyo wishize mu mutwe nibi? Boss nsigana ndumusane nukuri. Niyo mpamvu nashyize nko bino bintu nzoze kuririmba asa neza. Wowe uririmba wewe? Wewe? Kuri boss ndazi kuririmba. Umviriza, nakuzanye ngaha muri rugi wanje ukora akazi. Sinakuzanye ugira ubusani ngaha. Kuri nzosubira. Ndagwaye umunsi wejo. Uwo mutwe uzobe wera kujya ku rutore. Wavyumvise? Navyumvise boss. Atari ivyo ndagusubiza ruguru. Bebe, papa. Bebe. Hey, papa. Bebe. Yaragukumbura. Sawa papa. Majessica. Ndarushe sana. Ndarushe gose. Ndarushe bebe. Mwana yakuze. Wabibonye? Shabaye igikumi. Majessica. Ndakubaza. Ibintu Mariko asigaye yigira ngaha nibi. Byibiki. Mariko asigaye yigira ibintu mama ngo numusani ngagatangura gusohora indirimbo. Ibyo yakoze ibiki gihe ntihatari. Wabonye ibintu asigaye afise mu mutwe? Ntihatari. Asigaye afise amaraba mu mutwe nk'ugufu. Ibyo yakoze n'idanje. Je namubwiye ati udahinduye ibi bintu washize mu mutwe. Namuha amasaha 28 azoba atakibarizwa muri uru rugo. Okay. Sha kuyanganira ibintu nkabijya mu rugo iwanje. Ikindi ndarushi ndanyotewe. Babaga bazanya amazi. Bayazanye. Hajya ngo yitwa nde? Yitwa kandi. Kandi igasi ndayamenyera kwera. Nzane naje ndanywe kandi numva nanyotewe nayakumbura. Nzanira shiri. Inyoti ganye. Jessica. Je kweli ndifise kibobo nitwa papa Jessica. Impano zanje ntizapfuye ubusa. Nta gihombo kirimo kabisa. Kizi wagaruse. Kobe. Shira nakumenika. Bebe wa mama. Ishiji. Norachaka amazi? Aya mazi aramara inyota vre. Yanyota pi. Umenga nyoye ibido yose. Araryoshe no kuri amazi. Amara inyota. Yego vre. Nzanira yandi kwanza niyongere kandi. Shaka yandi. Nakuze ni. Nzanira yandi ninywe. Canke ndayanywa mu nzu. Ego ni kandi nyene.